Johann Seebeck oli Balti-Saksa füüsik, kes uuris optikat ja magnetismi. Teadusajalukku on ta läinud siiski hoopis termoelektrilise nähtuse avastamisega. Tema auks nimetatakse seda nähtust ka Seebecki efektiks. Thomas Johann Seebeck sündis 1770. aastal Vene impeeriumi linnas Revalis. Thomas Johann Seebeck asus isa soovil õppima linna keiserliku gümnaasiumisse. Sügav huvi füüsika vastu tekkis nimel gümnaasiumis õppides. Edasi otsustas ta minna Saksamaale ülikooli arstiteadust õppima. Õpinguid alustas ta Berliinis, end jätkas juba Göttingenis. Isalt saadud pärandus võimaldas tal elada üliõpilasena, kes ei pidanud õpingute eest tasumiseks samaaegselt tööl käima. Göttingeni ülikoolis osales Seebeck tundud professorite Johann Friedrich Blumenbachi, August Gottlieb Richteri ja Georg Christoph Lichtenbergi loengutel. Lõpueksamid sooritas ta aga meditsiinis ja praktilises kirurgias 1792. aastal kõige kõrgematele hinnetele. Kuigi Seebeck omandas ülikoolis teadmisi arstiteaduskonnas, ei sidunud ta seda oma lähituluekuga. Vaid proovis leida oma teed loodusteadustes, siirdudes Bayreuthi, kus otsustas hakata tegelema eraõpetlasena füüsika ja keemiaga. Otsus kolida Bayreuthi mõjutas oluliselt ka see, et aasta varem oli ta kohanud selles linnas Julia Amalia Ulrikut, kes talle väga kalliks sai. Seebeck abiellus naisega 1795. aastal. Enne 11. sajandi algust avaldati filosoof Friedrich Schellingi teosed, mis selgitasid loodusfilosoofia värskemaid põhimõtteid. Seebeck soovis ilmtingimata tema loenguid kuulama minna. Vaatamata suurele perele, tekkis tal plaani Jänase kolija. Enne lakkumist nõudis Seebecki naine, et mees vormistaks ära doktorikraadi meditsiinis, mille andis talle Göttingeni ülikool 1802. aasta märtsis. Värske doktor asus sama aasta suvel perega elama Jänasse, mis oli tollal üheks vaimu elukeskuseks Saksamaal. Seebeck, kes küll filosoofina polnud eriti tugev, kuid kellest oli saanud teadlane, võeti vastu linnas tegutsenud Jena romantikute ringi. Jenas algas ka aastade pikkune sõprus filosoof Georg Wilhelm Friedrich Hegeliga. Jena romantikute ringi kaudu kohtas ta kirjanik Johann Wolfgang Goethed, kes kirjanduse kõrval tegeles tõsiselt ka loodusteadustega. Seebeck oli Goethele põhiliseks nõuandjaks ja abistajaks erinevates füüsikavaldkondades. Goethe päevikus selgus, et kahe aasta jooksul kohtusid nad Weimaris või Jenas vähemalt 55 korda, et sooritada katseid ja viimistleda Goethe mahukas optikaalane teos värvi õpetusest. Väidetavalt on sellest raamatus kirjutanud paarkümmend lehekülge ka Seebeck. Lisaks avaldas ta artikle väruste teooriast, mis pisut parandab Goethe värvusõpetust. Kuna Goethe pidas Newtoni rohkem kui 100 aastat vanu, kuid endiselt tunnustatud õpetusi valeks ja süüdistas Newtoni optikakoolkonda väärõpetuse teenimises, läks ta vastuollu enamike füüsikute seisukohtadega. 1813. aastal avastas ta klaasi fotoelastusefekti ning samal aastal avalikustas sellest põhjaliku uuringu tulemused, tehes seda varem kui Inglise füüsik Sir David Brewster, keda tihti peetakse selle nähtuse avastajaks. Ta valiti 1818. aastal Preisi teaduste akadeemia liikmeks. Nii Seebeck kui ka Brewster said 1815. aastal Prantsuse instituudilt parima tööauhinna füüsikas. Maailmas tunnistati mõlemaid kui selle efekti avastajaid, mistõttu said mõlemad oma nimelise kuldmedali. Hoolimata sellest jäid nii Seebeck kui ka Brewster kindlaks, et kaksik murdumise efekti avastamise au saab kuuluda ainult ühele neist. Mõlemad pretendeerisid avalduse ainuõigusele ning tegid maha üksteise uurimustulemusi, mis ilmestab kõige paremini nendevahelist rivaalitsemist. Alates 1820. aastast pühendus ta elektromagnetismi uuringutele. Termoelektriline nähtus, mille ta avastas, on otse kui uue peatüki avamine elektrotehnika ajaloos. Seebecki tähtsaimaks teaduslikuks saavutuseks peetakse aga termoelektrilise efekti ehk Seebecki efekti avastamist 1821. aastal. Sellest ajast alates pühendas Seebeck täielikult elektri- ja magnetismi uurimisele. Seebecki tervis halvenes vahetult pärast termoelektrilise efekti avastamist ning seetõttu kahanes tema töövõime oluliselt. 1823. aastal
muutus Seeviki tervis veelgi halvemaks ning enam ei olnud ta võimeline teadusega tegelema. Ta suri 10. detsembril 1831 61-aastasena Berliinis. Seeviki abielu Julia Amalia Ulrikuga kujunes väga õnnelikuks ja lasterohkeks. Tal oli kokku 10 last, kellest 8 said täiskasvanuks. Neist 6 oli tütred ja 2 pojad. 2 tema tütart ja mõlemad pojad tegelesid isa eeskujul samuti teadusega. Kuigi Seeviki võis pidada tunnustatud füüsikuks ja tema märkimisväärsed saavutused nii optika, magnetismi kui ka termoelektri valdkonnas rääkisid tema eest, oli Truks jäämine Goethele kahjustanud tema mainet niivõrd palju, et pressiteaduste akadeemias ei soovinud keegi tema surma puhul mälestuskõned pidada. Alles 8 aastat hiljem otsustas akadeemik Poggendorf teda mälestada. Aitäh kuulamast!